ปถัมภ์กรรมธิดาวទឹកផ្លែឈើហ្វ្រេស៊ីពីផ្លែឈើពេត 100% ស្នងការនគរបាលរាជភិបាលពេញបង្កើតក្រុមតារាគមពិសេសបាទ3ក្រុមបាទដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាឬស្ទះចរាចរណ៍បាទសូមអបអរសាទរបាទក្នុងការបង្កើតបាទលោកឧត្តមសេនីយ៍ឯកសោថេតអគ្គស្នងការរងនគរបាលជាតិនិងជាស្នងការរាជភិបាលពេញបានសម្រេចបង្កើតក្រុមតារាគមពិសេសចំនួន3ក្រុមដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាកកស្ទះចរាចរណ៍និងទប់ស្កាត់ការជិះបញ្ច្រាសទឹះខណៈដែលផ្លូវកំពុងតែស្ទះចរាចរណ៍លោកឧត្តមសេនីយ៍ឯកសោថេតបានឲ្យដឹងថាការសម្រេចបង្កើតនេះដោយមានការឯកភាពពីលោកឃួងសេងអភិបាលរាជភិបាលដើម្បីឲ្យក្រុមអន្តរការគមពិសេសបាទ3ក្រុមនេះចល័តគ្រប់គោលដៅដែលជួបបញ្ហាកកស្ទះចរាចរណ៍ក្រុមនេះនឹងចល័តនៅគ្រប់គោលដៅដែលមានការកកស្ទះខ្លាំងរៀងរាល់ថ្ងៃការទប់ស្កាត់ការជិះបញ្ច្រាសទៅមកកកស្ទះកុំឲ្យកម្លាំងសម្រួលចរាចរណ៍ពេលខ្លះខ្លាំងឲ្យបានធូរស្បើយមិនត្រូវឈរលើថ្នល់ហើយមើលការកកស្ទះឡើយត្រូវជិះម៉ូតូចល័តទៅគ្រប់កន្លែងដែលស្ទះហើយសម្រួលដោះស្រាយបញ្ហាស្ទះភ្លាមៗត្រូវត្រៀមខ្លួនជានិច្ចនៅតាមច្រកចេញចូលរាជធានីភ្នំពេញនៅពេលដែលមានពិធីបុណ្យជាតិសំខាន់ៗត្រូវលុបបំបាត់សកម្មភាពពួនស្ទះដើម្បីចាប់អ្នកប្រព្រឹត្តបទល្មើសចរាចរណ៍និងមានបំពន់វគ្គសិក្សាដោយដល់មន្ត្រីចរាចរណ៍មិនត្រូវពីនៃលើកាលកំណត់មិនត្រូវឆ្លើយដាក់កូនចៅនៅពេលមានបញ្ហាត្រូវតែកែជាបន្ទាន់នៅពេលពលរដ្ឋបាត់ស្ដាំបាទទោះស្ទប់ឡើងពណ៌ក្រហមក៏ដោយមិនត្រូវពីនៃឡើយបាទបាទអញ្ចឹងយើងដឹងហើយកន្លងមកពេលដែលស្ទប់ពណ៌ក្រហមហើយផ្លូវបត់ស្ដាំសមាជិកតែងតែពួនស្ទាក់របៀបថានៅពេលដែលបត់ទៅវត្តគាត់កាក់ផ្លែតគាត់ថាភ្លើងក្រហមទៅមុខហេតុអីក៏ហុកខំគេឲ្យទៅហេតុអីបាទនេះឲ្យបត់មកទៅហើយបាទតាមក៏ពិតបត់ស្ដាំវាមិនបង្កជាគ្រោះថ្នាក់ទេប៉ុន្តែឲ្យលក្ខណៈឲ្យហៅថាប្រើប្រាស់ល្បឿនយឺតក្នុងការប្រុងប្រយ័ត្នបាទត្រឹមត្រូវលោកវិរិទ្ធករណីនេះអញ្ចឹងពេលខ្លះនគរបាលចរាចរណ៍គាត់តែងតែឆ្លៀតឱកាសដើម្បីចាប់ផាកយកលុយចូលកប៉ាល់ទេមើលតាមគោលការណ៍នោះគឺថាភ្លឺស្ទប់កណ្ដោយពណ៌ក្រហមហ្នឹងពេលដែលសាធារណជនគាត់ជិះម៉ូតូទៅបត់ស្ដាំប៉ុន្តែការបត់ស្ដាំរបស់គាត់សូមឲ្យសសៀសសៀបាទតើមានអបសាអត់បើមិនសិនជាតលាយទេយើងទៅទៅគឺអត់បញ្ហាទេឲ្យប៉ូលីសដែលនៅខាងស្ដាំដៃនេះគុំចាប់អីបាទបាទនឹងដើម្បីកាត់បន្ថយគូថាការស្ទះចរាចរណ៍បាទហើយឥឡូវខ្ញុំរីគុណឲ្យចំចំតែម្ដងបាទប្រហែលជាលោកមន្ត្រីផ្នែកខាងនគរបាលរាជធានីពេញបាទអាយឥដាមអីចៃផាក់បងចៃផាក់សំទោសបងនិយាយចំចំប៉ុន្តែគូតែខាងឲ្យបងអាចថាល្អូទាំឬក៏អាចធ្ងោលហឹសបាទទៅដាក់ក្រសួងសាធារណការដឹងជូនឲ្យគាត់បើកភ្នែកមើលផងបាទត្រង់ណាបាទប៉ែតអងឌួងបាទមកពីស្ពាននៀកហ្នឹងអស់លោកចេញមកគឺបាំងហ្មងស្តុបហ្នឹងបាទគឺដើមឈើបាំងហើយនៅមុខអប្សរាតិចណូឡូជីហ្នឹងហេតុអីបានអស់លោកបើកភ្នែកអត់ឃើញខ្ញុំឃើញប្រហែលខែនៅតែអញ្ចឹងដើមឈើបាំងហ្មងដើមឈើបាំងសិតហ្មងបាទមានមើលឃើញស្តុបទេបាទបាំងភ្លើងស្តុបហ្មងអញ្ចឹងហ្នឹងខាងណាគេអានេះខាងមន្ទីរសាធារណការសាធារណការគមនាគមន៍បាទខាងថៃសួនហ្នឹងថៃសួនខាងមន្ទីរបាទអូផែចេះអាចថាលោកស្អីគេប្រធានមន្ទីរយើងហ្នឹងហើយប្រធានមន្ទីរលោកសំពិសិដ្ឋអគាត់កន្លែងមើលផ្លូវគាត់អត់បានមើលស្តុបអត់បានមើលស្តុបបាទសូមអញ្ជើញលោកសំពិសិដ្ឋបាទផ្នែកទូចទូចអញ្ជើញទៅមើលតិចតើបើឲ្យធំទៅយើងបាទកុំដើរព្រាកព្រាកពេកបាទអស់លោកដូចជាប្រមូលនោះប្រមូលពេកដឹងហើយនឹងប្រមូលអីណាបាទហ្នឹងហើយគាត់ប្រមូលសំរាមហ្នឹងហើយអាចដើរប្រមូលសំរាមខ្លាំងពេកអត់បានមើលផ្លូវអាហាងលើបាំងស្តុបមើលអត់ឃើញទេហើយក្នុងខ្ញុំអត់ចង់រីគុណច្រើនទេប៉ុន្តែបើនិយាយចំទៅដូចជាមុខភ្នែករបស់ជាតិទាំងមូលតាមពិតតាមពិតភ្នែកនីមួយនីមួយសួរថាធ្វើអីយើងបន្ទោសអាដើមឈើទៅវិញទេអាដើមឈើបបដើមឈើដល់ងុកមកអាហ្នឹងហើយមកដោះអីបាំងបាំងស្តុបភ្លើងស្តុបភ្លើងអត់មានកន្លែងដោះតែដោះបភ្លើតែដោះបាំងគេបាំងឯងហ្នឹងហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយរត់ត្រីគាត់អត់ខុសផងហ្នឹងហ្នឹងហើយបាទគាត់បន្ទោសគេបាទខ្ញុំមិនបន្ទោសទេបាទសូមគាត់ត្រូវរហូតចុះបាទហ្នឹងហើយហើយបន្ទោសអាដើមឈើនោះវាបភ្លើទៅបាំងភ្លើស្តុបទៅចុះបាទអរគុណច្រើនហើយក្នុងនោះសូមឲ្យអាដាមចេវហៈបាទពិនិត្យមើលកិច្ចការសមាគមកិច្ចបលិសក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកបាទតែកន្លងមកលោកតែងតែផ្ដល់ជាប្រឹក្សាជាមួយ TNM បាទហើយក៏តែងតែផ្ដល់ជាយោបល់និងគំនិតល្អៗដើម្បីកែច្នៃប្រទេសយើងឲ្យបានរីកចម្រើនហើយឲ្យប្រជាជននិងមន្ត្រីបាទគ្រប់ច្បាប់ចរាចរណ៍ទាំងអស់គ្នាតែខ្ញុំមិនចង់រំលឹកទេតែខ្ញុំរំលឹកខ្ញុំដាក់រូបមកផ្លុះ
sát tập lý sát tập mặt cạnh và mình đai thôi bẹ mua cho bạn phía bên bạn ai đi nên chỉ cái môi khai mà đau cái khai gà gặp lương bà và lại chạy cái tên lương mình đau nó tới ba mà tô thì hâm han đi chi mình đau từ hoa nè từ ăn bẹ mua ai sẽ ok này ai bẹ mua này ai bẹ mua thì luôn anh ăn bẹ à còn sản mặt cạnh đùa tới sẽ có cọ đây đây đấy với khăn đấy với mà ăn sầm khăn đấy sầm khăn thà đập pe đấy ấy xua thì là nát từ thơ ca cho nô còn lại nồng vì ăn miên là nát từ thơ cho nô pro rồi cái nồng miên cầm rắt nhưng đang ngay nồng miên cầm rắt và chân sâu mình tay nó co ba mà chừng nô nó ai từ riêng sâu đá đá ở trên đây chơi và vô chừng này đăng từ mầm ra rồi không chia ba công vô chừng này đăng từ từ lần lui tam bài của người ta bất chia sẻ vô bài rồi lôi tạm cho bắp á và từ buồn sẽ chăm mà là bắt khóc với ấy nó môi tiết phải trả cho và dành tiền cho lớn miên dạy cái hào thà dần dọc ấy dần dọc phun nó gọi bất chia cà phê chia cà phê chia cà phê cho rum hay có miên đẹp lắm có khai chia là cô ba làm cho nè là ngồi có bàn tay dương dừng không thà con đang phơi trở ra lọ lại lâu và một nhóm khơi cái lọ máu cứ như là con cái tơ đang nhầm cái thà môn tây đại chia ao giờ thưa nó cọt lá cọt ấp chia sò dễ chọn từ có chế tạc máu và chế tạc máu đó là bên miền bắc nhà hà cái lá cọt thưa cọt rễ cọt rơ sầm đây cọt ấp đang khâu trâu tê và đôi lúc chia ta từ ngày môn giang và thưa đó đấy mấy bao hết ba mấy bao ba mấy bao không kể từ xu nón đã bày phò với giàu với sự công chia được kể mấy từ xu nón lâu chia nẹt tổ thế nè à cái xu nón thà bỏng rửa nước cạn lang với vàng mày hai đam cho với vàng mày và muốn nẹt xa po miến tập pram sầm nua nó nó phải làm bày xu tê cạn lang với vàng mày nâu na bo hay là đo sai đo cầm rắn na hơi hay không ai nâu với vàng mày che mà đo cua tổng tương tự ai tầm máu được máu bị nái nè à tự mau bị nát cái mình khó lấy được trong tê máu bằng máu nào tê máu bằng anh máu máu hô máu rất là bá máu pi chiên bằng quạt máu hói quạt mặt đó sự bẹ sự vỡ liệt bẹ ai dứt sẽ khóc lầy nè cất mớ thấy mặt đó lưu dùng giấy đặt trong bóng đang vô đang vô tầm trình vài sạch nè không bắt bắt ở đây tầm nâng không nhầm tươn và nhầm tươn ta phải nhập cho bảo buộc trong trong chú bằng giấy ca nghiên tích và đọc về máu lút vô mà ở trong đang các bạn tôi vẫn năng nâng hai bàn cha sập bạch cái lao do khen trong ai được cô ba thằng Osho sờ la từ ta Osho sờ la bàn luôn chết đăng cùng tề vị thi này ca này dây nó ca phơi cái cam xanh xanh và ai lâu nít thường Osho sờ la bàn Osho sờ la nó nhầm thọp thọc cà phê chung chỉ mua mật hẹ mà chấm nón và hai con nó có miền bò bò mật hẹ mà chấm nón còn tha anh nhỏ từ lo khó à cái chọp đấy nâng nâng mua lưỡi còn giấy nữa giấy tam có đấy đó là bây thấy chứ anh học từ hát này mà chơi cho bạn chơi thế giờ thử ăn mơ bay bóc bay bóc chơi từ game chứ nè chứ nè game chứ nè nó chỉ riêng môi mình lo thì bà đời xa xây dương tới đăng ngày mấy đời xa sừng cung đời xa bọc côn nó luôn nó sừng cung nó cứ thưa ấy tao chịu không ai ngờ nghịch và chân cua tại cái prai chậm nói nó là khăn mang tên bà chúng ta xa chậm non xa thiên nào rồi bây giờ Campuchia chậm non rồi Campuchia là ó mang tại sao là ó ở miền tung tèn cho bay thế ta chuẩn vấp cục à thôi một số kho cho bắp chậm non kho cho bắp cứ cục liền món ở miền này nào rồi chậm là cái gì vậy ba ai lâu à ba tà la ca lớn tà la ca mới đà tà la là biết thà lại na hiện hộp hộp với mình hấp hấp á u cắt bắp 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 bắn chạy chạy hổ so khoang plet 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 tại bữa à mà nơi cần ngắt miền bị giao cho trăm tà la ca mới khơi cắt tôi ăn miền pê leo là bố la tục sân nữa nó tục sân nó đồng co sân nó tục sân nó sao chưa điều sân nó sân chăng hướng chầm lại như thế miền ấy miền sầm cung ấy đó bột cốt thôi ở sầm cung cứ ngọn ngật chúng bọc cô đại thôi chúng cũng một người cứ chịu bọc cô đại nhóm chặt tóc thay chỉ một phép một nút thao tiệm nhưng đang ngày call mình chốt có thả thả call vào tù sắp bờ call cho hai mình lướt cứ một nút thao tiệm được kia hãy ăn lướt
hay bờ khao cho ăn lơ hay mình lơ mà mình tè mà quên tiếc cứ mình thao tiếp á căn là thao tiếp căn là thao tiếp ăn là thao không bà rồi anh ra tôi họ trâu cái khao tại xuống nó làm bầy miền phải giao ấy mà chui mầm ra sùng cung đúng không nè cái mình tới mình em nè so po biết cứ chẳng khao tới xuống thằng lô của giang mạch bà hay bờ lô còn con lấy còn lơ tới bao miền xuống chơi mầm khang na rồi có ấu na khao mầm khang na miền xuống rồi mà khao mầm khang na sùng quăng na vậy mà ôn mong ăn đây vinh bị che thâu cầm hôi ra kho hơi mình lơ hà mình lơ hơi có mình kho một vinh tiết nắng nẹt para tu ra mình than lấy cái này mình lấy hai vậy nào đi xong rồi tháo tiếp bà hỏi ăn lơ lúc về đất nắng hay ai lấy đi dương po làm miên rồi bỏ lúc non ca đã quạt đặt cầm lăng phía xe phẩm ăn cơm mất này sừng khâm tha con cầm lăng rồi bỏ dương chanh rồi bắt ca đã bay bình chia thì ca cọ xe ra cho ai bán miên phần tập hiệp hai chiều xe nó có ba lại đặt tam stop meta che hạn kêu khne phong bởi ta play monster hai cùng nơi chạm hạ tiết bà xong ở phía tây mốc tây đã bay cầm ở xe ngay ở quân trang